Para que seas de los primeros en disfrutar de todo nuestro contenido, te invitamos a suscribirte y dar clic en la campanita, luego en enviarme notificaciones, así no te perderás de estos maravillosos consejos. Sean bienvenidos amables suscriptores. La tos es una manera de defensa que nuestro sistema inmunitario acciona en presencia de algún cuerpo extraño o patógeno que interfiere con nuestra salud respiratoria. Este trastorno se caracteriza por un vaciado abrupto de los pulmones, que se libera del aire mantenido hasta entonces. Por lo general, este evento va acompañado de irritación del tracto respiratorio y el moco. Esta no es una enfermedad real, pero la tos es un síntoma de una infección en nuestro sistema respiratorio, como resfríos y bronquitis. Aunque esto es muy común y es útil para acelerar el proceso de recuperación de estas infecciones, muchas personas escogen invertir en productos para disminuir el riesgo de la tos. Afortunadamente, además de los jarabes y las drogas, existen recetas 100% naturales que siguen siendo una opción bastante válida para aliviar este trastorno. Entre estos remedios, descubrimos una preparación medicinal a base de miel y cebolla que, además de ayudar a la expectoración, fortalece el sistema inmune. Remedio compuesto a base de miel y cebolla contra la tos. Combinar miel y cebolla para obtener un compuesto medicinal es un antiguo remedio para limpiar las vías respiratorias. Para esto, y gracias a sus efectos calmantes sobre la tos, esta preparación ayuda a reducir los episodios de tos crónica y congestión. Sus propiedades mucolíticas y expectorantes ayudan a eliminar el exceso de moco, que obstruye el tracto respiratorio. También mantienen la garganta húmeda y reducen la irritación de los bronquios. Beneficios de la miel. Gracias a sus propiedades antibióticas y antivirales, la miel es uno de los ingredientes naturales que siempre se han utilizado para tratar las infecciones respiratorias. Contiene enzimas naturales, componentes antiinflamatorios y poderosos antioxidantes. Cuando son asimilados por el cuerpo, estos componentes causan la expulsión de partículas dañinas que irritan las vías respiratorias. Su alto contenido de vitaminas, minerales y aminoácidos contribuye al mejoramiento de las defensas inmunológicas y aumenta la reactividad de los anticuerpos contra bacterias y virus. Libera un ligero efecto expectorante que ayuda a expulsar las secreciones mucosas. Su poder hidratante suaviza las paredes de la garganta y reduce la irritación debido a un evento de tos. Beneficios de la cebolla. La cebolla es un ingrediente tradicionalmente utilizado en el tratamiento de enfermedades respiratorias con remedios naturales. De hecho, su alto contenido de nutrientes esenciales refuerza las defensas y ayuda a mantener alejados a los microorganismos que causan infecciones. Es abundante en antioxidantes, vitaminas y minerales que resguardan el tracto respiratorio de los efectos nocivos de los radicales libres. Posee una gran acción expectorante que, a través de la tos, estimula la expulsión de virus y bacterias que se acumulan en el cuerpo. Colabora a disminuir la congestión nasal, el dolor de garganta y otros síntomas que por lo general se manifiestan con la tos. No tiene ninguna clase de efectos secundarios. Por el contrario, promueve la eliminación de toxinas que interfieren con la salud inmune y pulmonar. Preparación. Esta preparación medicinal es ideal tanto para adultos como para niños. Además, no contiene conservantes y sus ingredientes son suaves con el sistema digestivo. Si deseas controlar la tos, también fortalecer tus defensas y prevenir infecciones, entonces este remedio es para ti. Ingredientes: 2 cebollas, 1 taza de miel orgánica, 335 gramos. ¿Qué necesitas? Un cuchillo y una tabla para cortar. Un recipiente con tapa. Preparación. Pelar las cebollas, colócalas sobre la tabla de cortar y córtalas en anillos. Pon la cebolla cortada en un recipiente de vidrio con tapa y luego vierte la miel orgánica. Cierra bien el recipiente y deja reposar la mezcla en un lugar fresco y seco durante 8 o 10 días. Pasado este tiempo,
viértelo y embotéllalo. Modo de consumo. En caso de tos severa, toma una cucharada de este remedio cada 2 a 3 horas. Como medida preventiva, toma una cucharada de este remedio en ayunas todos los días. Si prefieres, puedes diluir el jarabe con agua tibia para ayudar a la digestión. Ten en cuenta que a pesar de sus propiedades calmantes, este remedio no actúa de inmediato. Consúmelo constantemente, siguiendo nuestros consejos para lograr los efectos deseados. Hay muchos factores que pueden desatar una tos, es por esta razón que si el síntoma persiste o empeora, es importante que consultes a un médico para identificar la causa del problema. Recuerda que todos nuestros remedios y consejos pretenden ayudarte a mejorar tu salud con productos naturales y caseros, pero en ningún momento deben reemplazar el diagnóstico de un especialista médico, ni reemplaza su tratamiento. Si te gustó la información, ayúdanos a difundir este video con tus familiares, amigos, conocidos o cualquier persona que consideres que puede necesitarlo. Gracias por ver este video, cuéntanos qué te pareció. Déjanos saber en tus comentarios. Si te gustó el video dale like. Si no te has suscrito suscríbete y activa las notificaciones. Hasta la próxima. Bendiciones para todos.